Hello, aiza daholo. Feno voandora avoka anaty drako e. Aiza daholo nareo. Aiza daholo io. Ok, atanareo. Ni boaka naturely hely. Boaka naturely. Ni boaka naturel sans filtre, tsisy maquillage, na fakatasy hitanareo be ni bodagna teto averinareo lazo igny. Kasy ty hafa na toe ny akarany lazo, izy hitanareo io e, za igny tsisy lazo. Za tsisy lazo. Fa soranaka tsy tia maquillage na kahato. Na afaka izy hitanareo io, izy hoe tsisy eky. Ty mbala ty trasina ny hely fa kazonareo ogny za teo nisy tasy be ny bodagna be teto igny averinareo lazo. Pindara lazo sanany. Pindara lazo. Wala faniriany lazo. Aie lazo io aia. Aie lazo. Eza lazo io. Tsisy lazo za. Aie kama mtongna akato zao fa azony lazo aza la. Nalaky loatra ipendra lazo zay. Lazo. Normalement tsy efa seksekantagna tegna voazony zegny. Izy itanareo io nafaka e. Maquillage fo izy mandroboka sora io. Maquillage naka. Tsy nin'olo jiaby e, nin'olo hafa mety tiany sorandreo mety tia maquillage, ndreo tsy roboka fa ninaka zegny araiky le somary compliqué zay. De izy itanareo io e, za itanareo zao io boaka ny seky crème hely fo izy mampindapinda izy ty. Izy igny na afaka itasy be ny patroko be teto e igny. Teto igny izy itanareo io. Voly zany, indra nataonao taminazy io zanao, voly za magnano maquillage isanandra. Voly za magnano maquillage, fotony problème naka za kofa magnano maquillage, tsy midemaquiller zegny za, tsy adosoko maquillage igny, andesiko mandry, de tsy tiany sorako. Tsy tiany sorako. Normalement, anao magnano maquillage, adosonao izy tsy ampandrenao ake. Fa ninaka ampandreka ake, de tsy zakany sorako. Izy itanareo io tsisy tasy aby. Izy tsisy lazo. Izy nafaka io, izy fo nafaka. En fait, tsy mila mikoropoka. Za teo nikoropoka nagnaraha gauche à droite, tsy mahafaka izy aby. Firy produit vangaika koa tsy afaka. Tsy nafaka izy aby. Fotoagna mandeha, no tsy magnano raha maro amy soranao. En fait, soranao mimpody normal. Soranao mimpody normal. Soranao mimpody normal. Tsy mila mikoropoka magnano raha gauche à droite. Anao andeha ambaran'olo raha jiaby marobe ambarandreo regny ndraikindraiky mahazaty zakan'ny soranao koa. Nagnano za, narana ambarambaran'olo za nataoko fa tsy nahafaka izy aby. Ndraiky za feky voly. Raha ataoko za boka miseky mandray magnano ny crème normal. Crème normal, tsy crème magnadoso tasy regny fa crème normal fo, mampilapilitra sora fo, c'est tout. Tsy nagnanognano maquillage loatra za. Izy disika izy niala. Izy itanareo inadigny izy disika izy niala. Dikan'izay mila libérenao hely zegny visagenao, tsy ataonao raha trop loatra. Raha ohatra izy koa anao misy sora le soranao le fifrasily kanina zegny. Fotony azo koa tsara be za te tsy de olo misy tasy loatra amy sora fa lagny za nagnano maquillage teo nazahoako izy. Nagnanjegny. De kofa haiko ny antony nazahoako izy de stopeko. Fa misy olo ndraiky izy tsisy magnano maquillage fa izy fa misy tasy amy sora fo. Regny tsy haiko eky riavako e, regny tsy haiko. Fa ninaka izy itanareo anareo namako teto, lettre zay, izy itanareo tsisy niala.
avonareo Facebook ty anareo arian'olo jery ndraiky sorandreo mipilitra habaton'ino jiaby ro magnano filtre ro magnano andirect eto efa misy taniky tiandreo sorandreo fa miova tsara andesa daboko anareo day sanany boka very telefone nazy manjary telefone nazy iPhone telefone nazy zao iro mampiasa telefone iPhone wizanareo io verinareo caméra andro normal fizangalandreo sary mampatsara sarandreo pofapofaka jiabato io mandeha amin'ny Snapchat ndra tsy haiko ny Snapchat ny raha agny application sarinao tifiry anao fa karaha vazaha sarinao kitigna anao fa misy maquillage anao mitifitra sary amizegny izy mampatsara sarindreo io i telefone iPhone zegny aminakahy eto misy afa iPhone ka manaovako en direct naroty izy anaovako en direct za jo koa ihitrika ambany io mimodifie soranakahy zany tonga de fa hitinareo tsara za mandeha mangala sara anao iro tsara sara mipindapinda draba Facebook drako ino raha nataonao amin'ny soranao tsara drako anao i raha mangala sara vrai sara naturel bokiro zahavanareo iro karakory i raha miboaka karaha ataoko za jo miboaka magnano en direct zo amin'ny soranakahy naturel sans filtre sans maquillage iro zavanareo iro karakory iro tinareo tsisy tasy fa mipilatra aby sora mihenjagna magnano aby tsisy tasy regny ro mampiasa application mampatsara sarindreo io fa tsy iPhone indreo fo anao sahirina andivanga iPhone lafo zany parce que anao to tsara sary evenao ity i iPhone mampatsara sary application installé ndreo amin'ny telefony amin'ny snapindratsiko hina agny ro mangala sary tsara io karaha ze lera iro koa tsy mitrika amin'ny snapindraha iakagny mangala sary sorandreo baka izavanareo ro naturel ro tsy masaky miboaka karaha ataoko zo parce que tellement ro fa zatra mangala sary amin'ny raha io agny tsara karaha zay voilà donc nareo za jo io naturel ataova boka eka mbesa za jo boka agnano izavanareo za io edy agnano bes tanareo fa komansi niova tsara edy za i telefone ty misy raha zegny kitigna ambana ary mimodifie izy tanareo za zao fa niova soranakahy azonao parce que za mampiasa filtre ambana ary mampatsara za azonao komansi niova edy za io edy nareo iro vo amizay magnano en direct iny karaha io tona tsaragnandreo amin'ny en direct drako anareo ino nampadi soranao io tsaranao andreo te belle ma chérie soranao magnano filtre tinareo za jo io izy tinareo jo io i raha mamoaka sorandreo naturel baka nareo ahitavinareo sorandreo mipatropatroko tasy ny sanany hitanao tsara be fa voa maquillage mbola hita fo tasy mipotraka mbola hita sora marokoroko efa mampiasa filtre sanany mbola hita fo sora marokoroko parce que sora misy tasy izy tinareo za jo io edy amin'ny raha ty fo ambany io mampatsara izy magnampiasa filtre anareo jo lera mahitareo en direct iny karaha io ma chérie ino raha ataonao amin'ny soranao anao tsisy tasy soranao madi ino eky raha nampiasanao io anareo izy tinareo za jo karaha io tandreo io niny zolisia baka fa karaha manga masaka iro jiaby regny kapoaka mifagnanaovagna filtre sary la plupart ndreo Facebook atreo tsekitseky magnangiaby magnanognano hendraka tsaragnany sary regny anareo volagna drako telefone iPhone ty manjary mampatsara sarinareo be application izy dirandreo amin'ny Snapchat tsy haiko snap hino ndraiky tsy fahaizako manokony raha aminjegny installenao amin'ny telefonenao raha na tsy iPhone telefonenao za matoko afaka installenao zigny zay même telefonenao Samsung anao miditra amin'ny Play Store nao mi-installer Snapchat ndraha igny aminjegny angalandreo sary manjary be io izy itinareo io i raha tsy mampiasa filtre tanareo za jo io adosiko filtre io zavinareo
À la fin, use naturel. Tsara masaky mamoaka sorandreo zao karaha ataoko zao io. Use naturel. Za naturel, io nareo mahita tsara, sornaka naturel, za tsisy tasy. Niala tasy sornaka. Niala. Hitanareo différence nany ireo mampiasa filtre karaha ataoko teo igny, ndriky zao io. I raha magnano naturel karaha ireo fa tsy sakindreo. I sornaka za tsisy tasy. Zay naviako namoaka en direct teo igny, naboaka nareo amin'ny volona en direct, sornaka na di na afaka tasy igny. Za mavita magnano en direct fa tsy mila mampiasa filtre. Voilà. Donc, izy koa anao manana sora fragile karaha ninaka, alava ono ino raha tsy tieny. Ninaha aloha nagnano karaha zegny. Azo koa tsara za tsy de olo misy raha loatra tasy be misora. Tsofo za, iska za potraka. Teteka potraka. Ino tio za? Tonga de fa makiazy. Makiazy mandreraka ao za. Nambelambela ko e. Izy nambelambelako niala. Donc alava ono ino raha tsy tieny soranao, matonga le bouton avy amin'ny soranao misy dikany, misy raha fo tsy tieny. Ni nana lek ono ziska zany stopy. Ni nanda nivanga savogno, tsy haiko mosy, tsy haiko hino, nivanga tsisy raha tsy nivangana agndosogna tasy. Tsy niala. Nambelako feko fotoagna. Sanandra izy ambelanao naturel, ambelanao izy tsy ataonao raha isan-karaza. En fait ambelanao raha tsy karaha koa volagna izy tsy dérangenao amin'ny raha maro tiako volagny. Ambelanao soranao naturel tsisy raha migénénao izy. Zitanao miseky normal, misafy normal. Karaha ataoko za miseky normal fa za tsy mangotry raha eky. Aparky crème normal. Crème le tsy crème le mampadio sora zegny crème normal. Mafinaritra za maregna anao mivolagna tegna tiako. Merci. De toute façon za efa bientôt impody ndraiky eto za. De fa io voaregleko problème groupinay ato fa mipindapinda masoandronay ato, fa miredretry masoandron'ny groupinay ato de impody eto za io très bientôt. Fanjava ty fo za impody eto de maromaro entraîna za eto fa izy ataoko surprise aminareo. Voilà. Donc ahita laoekinaha nareo ato, ahita koragna mara nareo ato, maro feky raha horignareo Facebook ty ato. Fo izy za mbola gnanognano mbola irasarasa hely vola amindreo fany ato parce que normalement tokotry mahazo vola ro ato amin'ny fanjava ty fo de voilà. D'après m'zegny mba amin'ny concentré hely koa aminareo za amizay reo koa mba miconcentré mba mahazo vola. Marigny zegny anao tegna tsy mampiasa application tsy mamitaka anao. Voilà. Anareo mizegny adrako. Lera reo mahita sarnaka igny boka. Tsy vrai iPhone ampiasainao ty. Tsy vrai iPhone. Hein? Ty tsy vrai. Ty le fauche. Ty le fopla. Hoy reo mahita sarnaka. Hein? Anareo. iPhone tsy mampatsara sora. Fa application ampiasaindreo installé amin'ny téléphone. Na téléphone tsy iPhone io ma chérie. Afaka installénao i raha mampatsara euro io. Installé en Play Store. Oh non. Ary na Samsung koa anao koa magnano en direct eto, afaka fo anao mampiasa ino modification mbana mampatsara. Tanao? Efa mampiasa modification io zay. Tsara ivolagna naturel za io. Fa mampiasa modification io zay. Azonao ambany io. Bon. Nandandao eky kely miaraka aminareo za loka idodo esa sohana naturel. Best tanao? Ha. Bo araiky mbo farana. Ya surprise karaiky eky. Dangereux. Oh, punaise. Ah, grave. Ils étaient ok. Là, ça va beaucoup mieux. Donc, voilà, mes amours. Vous le vouliez quelle fois on va ramsora femme, mais mandrubuka sora.
de le soranao naturely de minty miala le tasitasin'azy miala automatique io fo fa mila maharitry voilà mila magnino izy ty mila tsy mila mekimeky karaha zegny tsy mila mekimeky izy koa izy libérenao na tranquille io de izy miala fo raha tsy tiany aza sôsôragna raha izy laisser tranquille naturel de miala fo raha tsy tiany amin'ny egninao de ataonao aminazy de voilà nadinaka ok bon tsara periky merci bonne soirée jiaby anareo jiaby application fo mikoragna magnano sary ipoera iphone fo mpamarolo misy avyo voilà roato mako aninaka uro taminaka tanjaraiky zay ninazy fopla io tsy vrai iphone anareo rian'olo jery ndraiky iphone raty na anao mampiasa Samsung ma chérie afaka mampiasa application mampatsara zarerake salega hoe ino ma fandrama velogno salega hoe ino ma fandrama velogno karakory tsara periky vrai chv ma io no bon do basa tsika idodo amizegny za sady mizaza film de mirepo bisous anareo jiaby fa manonga vintagna de efa marikitry fotoagna antsika androa nonga vintagna fa marindriny izy ato fa commence débloquer volantsika hatonga tagna amindrahahary izy amin'ny fanjava ty fo de efa mipindapinda masoandrontsika de sady za koa mafa pare ipody agnatin'ny Facebook ty ato maromaro raha andesiky ipokopoko hato on mampimoe on vazavazansy on raha maro karazany vaovao tsara andesiko amitsika hato on mampalahelo on mampimoe on adihady fontry feky raha nomaniky ato andesiko antsika public de voilà bisous jiaby de bonne inareo de reste naturel de miala le tasy de miova tsara tsika de zay sôragnanao mba nagnanatra le olo tia manao fagnova sôra tena soratiny tiagna commentaire naka tsy vakinao aia commentaire anao Mohamed aia mas tie raha marigny zay aia commentaire Mohamed iphone tsy mitovy Samsung edy mahaiza raha iala jialy non Samsung anao afaka miinstaller application mampatsara fo afaka miinstaller application rô boka tsy mitovy bien sûr rô tsy mitovy rô tsy mitovy fa anao afaka mampiasa application mampatsara karaha ataondrô magnano application mampatsara amin'ny iphone tio azonao mitovy fo zama tsy hitako commentaire ny raha zegny fandrama velogna apetaka amin'ny sôra ma ipitina antegna vô niveau nahazonin-draha bref tsy hitako commentaire anao que Mohamed Kevin tsy hitako commentaire anao fa bonne jiaby anareo de voilà bientôt